Kakipah e tuni hiche YouTube channel mangcha a keima hinkho thusim phat chomcha seithei dinga kaum thei jeh in kakipah in, amasan Pathen kathangvah in ahi. Amasan hiche kathusim ho, story ho kaseina YouTube a ana ve ho jouse amasan nachunguva kipa thu kahin sei, chibai kahin bol e. Keima kahi, kamin ahile Seikhomang Haokip kahin. Keima hi tahsa inchen gentheina jal in Indian Army Assam Regiment a kum 18 service kana bol in. Ahin, tahsa mihem hina in inchen ho kana sem jou lou jeh in, 2021 1st September chun la thum kana sem in, khatna chun Go Chung Pathen ti la kana sem in, abana O Kidenge Ka Sepai Hinkho kana sem in, athumna chun Ka Kholjinna Gam ti kana sem in. Hiche kala sem hi kakoma tou kachanu Ngailu hi kana sahsah in. Mi tampi in hiche la ana sah, kana sahsah na ahin, mi tampi in demna jong tampi ahin nei uvin. Ahivangin, jou le nal a la kana sem ahilou jeh chun kachanu Ngailu in jong ana hethem in, hangsan tah in, kipah tah in, lunglhaisel in, ngaisel in eihin sahdoh peh in, mi asang ajat ana ve tan ahi. Aban kit a, 1st December 2022 chun la thum hi kana sem kit in, khatna chun O Ka Lhagao Hinkho ti la kana sem in, anina Hingjing Pathen, athumna chun O Chun Le Jou ti la hi kana sem kit in. Hiche la thum jong hi kachanu Ngailu hi kana sahsah kit in, aman ala jong ngaitah in eina sahpeh in, mipi te ho ngaithei eina sahdoh peh in, hichun ama chunga avel in kipa thu kahin sei kit in ahi. La thum kahin semna ahin, la gup kahin semna ahin, Go Chung Pathen ti toh, A Kidenge Ka Sepai Hinkho, chukit le Ka Kholjinna Gam toh, aban kit a Hingjing Pathen chule O Chun Le Jou ti hi LS Mangboi Lhungdim in akai eina sempeh in, hoitah in eihin bolpeh in, ama chunga kipa thu kana sei in ahi. Aban kit a O Ka Lhagao Hinkho hi T Pauboi Haokip, aman akai eina sempeh in, abana chun Go Chung Pathen toh, A Kidenge Ka Sepai Hinkho toh, Ka Kholjinna Gam ti hi video media hi Gideon Media Haopu in eina bolpeh in. Aban kit a tu chunga thum O Ka Lhagao toh, Hingjing Pathen toh, O Chun Le Jou hi media hile RB Media kiti Robert Lalboi, aman shooting eina bolpeh in. Amani chunga jong hoitah le mipite vet thei dinga hoitah a editing eihin bolpeh lhon jeh in, amani chunga jong kipa thu kasei in ahi. Hijeh chun tuni hin kakoma tou kachanu Ngailu koma kasei nom chu, hiche la gup kahin semna ahin, ahin sahna hin, mi adem jong aumin, ahivangin ipi henlang jongle aman hiche la eisahpeh na hi, ipi hi, ipi lung agel lam la sa ahi, ha asam ahiloule lungsei ina, mihon ademna um henlang, ipi henlang jongle lungsei ina, lunglhai louna, lungnopmona anei em ti hi ama koma kahin dong nomin, aman jong hiche la gup eisahpeh na chungchang ahin, aphatna asetna um jongle lunglhaisel a eiseipeh ding ama kahin dong in ahi. Kipa umin, hepan neihin doh chu kakipah e. Langkhat a chu, kei chu gospel singer khat jong kahi na hepa. Gospel singer khat nampi manchah a kihi tan na. Langkhat a chu min, boi hiche la hi neisahpeh o tia le chu keiho hi, ipi ham, nampi man khat a kihi toh, Pathen natong kihi jeh a chu dan a kinei thei poi, love song tilou ngal na. Hiche chu ahin. Chule nangin la nahin sem pa hi, nalunglenna hijongle Pathen thu ajao ahi. Hiche a chu kei kada theilou ahi. Chutah le, doubt ti le chun kanei poi. Langkhat a nang kiuseh in nachungchang thu hi nasei hile chun. Langkhat a mi ni chu ahung kidem phat ding le, langkhat a hon ama chu adem ding, aman ama chu adem ding dol ahi na. Hijongle, alhangpi a hi kajah phat na chan a hi nang kisei phat na ngen jong kajah kit in na. Chuchu ken thu vang kachan thei poi, hijongle kajah na jouse a chun min nang napanpi na ngen jong kajah in chutah le, hiche khel lam a jong, na sepai na pension chan khompi ho na. Cassette release ni uva chun, nangin pension nalop ni a jong chun, na pension chan khompi ho kapa te ho mi ijat ham khat hin, Boi, napa la hi nasah vangin, nahet thim lou maithei ahi na, na chungchang thu hi chai. Hitia asei jeh chun, hinge hepa, hevang kahet thim poi. Hijongle, ala hin kapa hi alungthim hi anom poi, ti vang kahe, kati chu. Kati le hin, hepa te chun, eihil chin na. Napa chu iti khat tilou le sepai panna a jong chu hinkho thengsel hiti chan hin manglhung kei thei mihem chu tin naphatna jing asei uvin. Chua chu, o, hepa Seimang hi ama seh seh hin aphatna sei hen lang hile, ilung, ipi ham, kitahsan be lou ding hin. Ahinla, mi atamjon kakoma ham jousen, nasei phatna ngen chang hijeh a chu kei hin, hepa hi mipha ahi nai. Chutah le la gup nahin sem sunga hi, ihung kimanchah sung uva hi, nahin dan jong kahe thou tan na. Hepa Seimang hi langkhat a chu kei het dol in, seisetna ding vang chu kahe poi tuni chan. Chuchu ahi na. Kakipah e. Chule hepa, nala kasah chungchang ahin, sah hah kasahna jong aumpoi na. Chutah le nang hin giltah nasem hin, nala sem ho jong hi agil thei mama in, nalhasetna hihen lang ahilou le, nalunglenna hihen lang, Pathen la hijongle agil thei mama jingin. Chi, comment hin bol ahilou le, kei koma thu hin sei hon jong, ala hi koi sem ham agil e hitia eihin dong jong atam thou ve na. Chutah jongle, nang la sem le akai sem hi Alex Mangboi hi na kagang ahi. Nakithotoh chat hon ahile, kei a ding jong sah dan anom in na. Kalungtho, ka doubt kaneina imacha aumpoi ti chu, jong chu kahin phongdoh ahi. Kakipah e. Tunia, keiman mol tah hijongle, la gup kana semna chungchang ahin, kachanu Ngainu hi achunga, avel avel in kipa thu kasei nomna chu adang hipoi. La sem ngailou akhi jeh chun, la sem dan jong akithem poi. Aman, adihlouna, alhinlelna jong, eihin suhtohpi, eihin kaitohpi, ngaitah in sahdohpi, jong avel in, achunga hin kipa thu kasei kit in ahi. Nunglam thu chu ga kinunglah jap ta ding lang le, amasa, 1st September 2021 a, tum release na kibolna chungchang a chun, Bochung Pathen toh, Kasepai Hinkho ti la hin, demna tampi ana um in. Miho chun, Seikhoumang in, Ngainu hi nasah man a ijat apeh ham. Ken jong kasah nom, kasah sah nom e. Sum kipe hen lang hile, ti hin, comment a jong ahin bol uvin. Ahivangin chuho jouse chu, kachanu hin ana hethem in. Aman jong, adihlou dan, comment bol ho chu ahethem jin, Facebook kisana ahin tahdoh in, kangaito le. Hichu chan gei jong hi ama eipanpi. Hichun ama jong hangsan tah in la ho hi, ngaitah eisahpi na chungchang ahin. Ama chunga avel avel a kipa thu kasei jou lou ahi. Hichun hung damsel a ama jong, ji le cha hen lang jongle, pasal pha, gollhang pha, ahin kitoh a, hinkho ahin manto peh ding jong hin Pathen kataopi nalai in, Pathen kathumpi nalai e. Mi la vang chu asang ja asah jong um tante, kei la gup asahna hin, asahna hin, lungoimona, hilai asa them poi, hilai asa them, asa hoi poi, ti ngai ding jong kahepoi. Aboncha kei hin, ngaitah a eisahpi. Mi asang aja nei vetpi a eingaipi jin. Hiche kala thum, avel in ana min hin sei kit tave leng. Bochung Pathen khat toh khat na hin, anina Kasepai Hinkho hin, athumna Kakholjinna Gam ahin. Alina O Kalhagao Hinkho hin, angana a chun Hingjing Lhagao Pathen ahin. Agupna chun Bochung le Jo ahin. Hiche la gup ahin sahna ahin, mi tamtah in aseiset amusit na tampi um in. Ahivangin kei vang chun hiche gup asahna hin, Sathem kasa in, chuti tah a ngai jong kangaisang in, ahin sah dan ho hi kangaito le, sanga hoi jo le pha chu ahi, Pathen o ngai cheh cheh ahin pia, Pathen ama hin pui jing ding jong kataopi in, kalung alhai sel in, hichu achung hi kipa thu kasei chin pon ahi e. Kei jong nang chunga kakipah in na hepa. Ole. Nang jong tahsa le lhagao a mipa khat nahi in, tua na inchen hihen lang ipi lampang hita jongle nabolna tua Pathen in napanpi in tin. Namasanga jong chu gal le tol banga hi lhepna hung lhung thei ahi. Pathen thu lampanga jong chu Satan in mi chu lhem tange tile Pathen thua jong alhep thei ahi na. Tahsa le lhagao a hi nahat jing angai in na. Okay. Mihem kiti chu Pathen a ipan det lou ahile lhepna kijou deh deh, kijou ngai ngai lou ahi. Chujeh chun nang jong Pathen in naumpi in tin, phatthei nahin boh in tin, namalam a hung khangtou jing in. Hijeh chun, hiche la gup kasemna chungchang ahin, la sem hi anom poi. Hijeh chun tunia hi, hiche la hi thensona kiti le, mipi anga chun thensona aumpon hijongle, keiman kakipah vetsahnan media RB Robert Lianboi toh, Ngainu toh, anu toh, anaote ho toh, tunia hi an neh khom jong kanei ding u ahi. Kan neh ding u jong hi Pathen in phatthei eibohpi diu ahi tin. Hijeh chun tu sanga hoi jo le pha jo ahi. Kaneh kadon u jong hi tahsa damtheina hung hihen lang, chukit ta jongle, Pathen phattheina hung hihen ti hi, tuna hi keiman kaga taona ahin Pathen henga. Ipi ta ham le, tu ban jong hi, la sem hi kahin sem lou, kahin sem lou kit talou jong kahe tapon le. Keima kingaito dan a ban hi sem kit talou ding ti hi kalunggel chu ahi hijongle, Pathen phasa sem kitna ding lampi hung na kisem kit in, akhuti lou a jongle, aban hi kahin sem lou talou mai thei ahi. Na sem ngai e hepa, ajeh chu na la sem hi agil thei mama jing in na. Min angainom thei ahile, tulai chu lhangpi a chu mi kasei chetna ahipoi. La sem jong atam atam ta na. La sa jong atam a kitam ahitai. Tulai chu min agil ahol ahi na. Nang la sem hi min gil asa thei thou in, namo ngah le chu napamai val ding ahi na. Pathen jong nachunga lungnom mo thei e. Pathen thu jih nahi jeh chun na. Pathen in na ngansena jong hi mai thei ahi na. Ngahi in tia chu kahin request kit in. Kipa me. Tia, phat le hun jong hung um intin, malam tah hung kile intin. Aban ban a semna ding um jongle, Pathen panpina jal le nang panpina jal a jong hung kisem ding kit nalai intin. Kahin sem kit na jongle, koima dang jong kahin sahsah lou ding ahi. Nangma ma kahin sahsah kit ding ahi. Hichun nang jong aban malam tah hung ngai nei nalahpeh nalai ding jong kahung tem kit ahi. Asemna nana hile chun asa dinga gotsa. Hijeh chun, ipi ham tuni chan a, i la hung kahin sem pat a, kipat a tuni chan a ding ahin, gup sung ahin, la kisem chungchang ahin, nang jong lung oi nante katin ahivang la, lunggel chu akihethem thei pon na. A oi se le hepa. Chuchu kakipah in, hichu malam pia jong Pathen in mai ti chu, tuna phat chomcha kihoulim le thusim tabang a kasei lhon chun, chan chu kahin sei nom ahin, Pathen in damna napen tin, na malam pia avangphatna, jalkai jouse Pathen in napui jing hen ti hi kataona ahi. Kakipah e, lung oi, lung oi nan nati vang chu. A oi dan dan chu. Album hijat kibol nan jong na. Nang khat a, a sponsor ho hi, a sponsor ho kahet lah hi, akiphal loi nahi na. Nang tu chung ipi ham, na refreshment pudoh ho vang chu. Na apple pudoh toh. Energy drink na pudoh toh. Hoilai lai restaurant a neipui u toh. Na liu na dijat hi a. Sei jou jong hilou mai thei hi. Chu jouse Pathen in nale ding hen nang na. Maban a hitabang bol jom jou thei ding jong Pathen in phatthei. Kei jong pan hin lang katin. Nasei ho jouse Pathen phattheina hung hi hen. Kakipah e. Ahile tuna dingin, kachanu Ngainu toh la gup kisemna chungchang, asahna chungchang a, kahoulimna hijat hi hintin. Mihem hitin, ngaidan dihlou ahilou le seikhel seivat ama hijongle, Pathen in eingaidam in tin, hichan hin kahoulim lou hen natan kate. Nabonchauvin bye. Bye. Hoi pa. Damsel u te. Damsel le. O loupi pen, hallelujah. Muntin le loupi le jaopi pen hin chu, Nazareth Jesu Christa Pathen. Kalungset le kachanu, vannoi leiset boina a, don nu ching a dam ching a hihen lang. Tahsa kingailutna, lhagao kingailutna hung sodoh theina dingin. Hiche na phatthei bohsa hijongle, hiche phatthei neibohpi ding tin. Ijakai na khut a lhangin na koma kipa thu sei. Hichang jouse thisan a lhana Pakai Nazareth Jesu mina ka. Tuna kameo hi, ngala langa tui pen, abana saju sago, aban kit na, kopi le kampong metam, ahon nu jong kasopinu Mary ahin. Ahon nu themi. Ahon nu jong nahon la, mong pen nu. Hiti hin, eihonna mipi oiva la in, in them jing hen. In pang jing. Tun ha mukbang bol ha. Kipa behseh e, Robert to, Ngainu to, Kouseimang. Amau tun jal a hi, kemsa langa kaneh a kha ji. Pathen in phatthei boh hen lang, atoh neo se jong manchah jing tahen, ti chu kahin phongdoh ahi e, Pathen in.